Capek gua. Aduh. Main kuda-kudaan. Main sendirian. Kagak seru. Gua kemana ya? Bosen. Main kuda-kudaan diri-dirian mulu. Kebun apa ya? Ke kebun Bang Pelor. Kebun Bang Pelor aja gue ya. Kali aja ada yang bisa dicomot. Hah. Gua kebun Bang Pelor dah. Ada. Si Isut kemana ya? Dicari-cari di kebun, kagak ada. Kemana ini bocah ya? Aduh, gue capek banget gue ngidurin kebun. Kagak nemu juga itu bocah mana ya? Apa masih di rumah dia kali? Ah, gue ke rumahnya aja dah. Ah. Ya, ayam pada sakit semuanya ya. Ayam banyak, hujan mulu, jadi pada sakit. Ini gua kasih vitamin kali aja. Pada sehat, Mang. Pada lemes. Hah, apa? Ngapain, Mang? Biasa ngasih vitamin buat ayam itu pada lemes-lemes, pada sakit. Ayam pada lemes? Iya. Mang, kalau dikasih vitamin biar ngapa, Mang? Ya, biar sehat lah. Biar sehat lagi. Gitu, Mang ya? Iya. Yaudah deh, Bang. Lu mau ngapain emang? Mau ke rumahnya Kisut. Nanya doang lu. Iya. Emang ya? Iya. Assalamualaikum. Salam. Nih, gua kasih vitamin ini. Minum bentar ya. Assalamualaikum. Sut. Teh Kisut mana ya? Assalamualaikum. Sut. Sut. Ayo kita nyolong pun rambutan Bang Pelor. Ayo apa? Sut. Bocah budek ini. Woi. Sut. Mana sih dia nih? Ngapain lo? Baru udah nyamperin Kisut. Ngapain? Main deh. Main kemana? Ya, elah namanya main. Masih pagi. Kisut ada, Be? Ada Kisut lagi sakit. Lagi sakit? Iya, ntar lu mau nyari satu kepada panggilin. Iya. Sut! Sut! Apa sih, Nyok? Lu ngapa? Lu lagi sakit, Nyok? Sih deh. Sakit? Iya. Bisa sakit juga lu ya? Tuh koyo banyak amat. Ya biar cepet baik. Lu sakit apaan emang? Lu udah ke mantri? Udah. Terus kata mantrinya? Kata mantri, gua kekurangan protein dari ayam. Oh, jadi lu lemas karena kekurangan protein? Nah, iya lu tahu. Ayam? Iya. Nah tenang, gue tahu. Gue punya obatnya. Manjur. Tenang aja. Lu tunggu bari ya. Lu ya. Beneran ya? Oh, lu tenang-tenang lu. Langsung sembuh gua kagak ini. Buset, manjur, paten. Beneran ya? Oh iya, gua. Lu diem-diem di mari, jangan kemana-mana. Di sini nih gua. Iya, lu tungguin di rumah aja, lu jangan kemana-mana. Tenang aja. Oh, gua iya. Yang bawain obatnya. Lu emang baik ya temen gua. Gua. Ya, lu diem-diem di mari. Ya. Gua ngambil obatnya dulu. Iya. Ya, jangan kemana-mana. Lu jangan kemana-mana. Iya. Jangan mingser-mingser. Kagak. Oke. Ya, tungguin di mari ya. Ya. Canggih juga punya temen. Biar kata mukanya begitu. Aduh, gue dingin banget ini. Nih ya, makan nih. Minum nih vitamin nih. Gue bikinin. Yang berumput bae lu. Nih ya, makanlah ini. Minum nih. Makanan ada, minum ada nih, gua kasih vitamin. Diem bae lu. Kayaknya kurang deh ya, mesti tambahin ini. Lah, vitamin kemana ya? Tadi perasaan gua taruh sini. Set. Babe. Ilah ilmu. Sakit-sakit tidur di luar. Tidur dalam. Biar adem deh. Malam masuk dalam. Ya di sini aja, Babe. Nggak usah dalam, sakit tuh di luar. Tolong apa sih, Be? Masuk ke dalam. Ilah. Gangguin aja tuh, Babe. Ah. Oh, bener kan kambing dulu. Bawel banget ah, Babe. Orang lagi ngadem di luar. Ah. Pergi-pergi aja. Orang lagi ngadem. Kamu pergi-pergi aja. Aku di dalam panas. Lu mau kemana gitu? Kagak bisa lari lagi. Gua patahin lu. Belum tahu jurus gua. Jurus apa tuh, Bang? Ini jurus kucing nyolong lauk. Wih, keren set. Ada lagi, Bang? Ada. Coba lihat jurus. Bang, oh. Hebat ya. Ada lagi, Bang? Ada. Mana, Bang? Jurus cebok. Cebok. Wih, hebat juga. Ada lagi, Bang? Ada. Wih. Ini, Bang. Kemana? Wah, pukul sama lu. Tangguh juga, Bang. Oh iya, Bang. Terus, Bang. Iya. Wih, sekolah terus, Bang. Iya. Terus. Sialan lu. Bohongin gua lagi lu. Mana? Sut. Bisa gimari. Woi, bangun. Wah. Nih, gua dapat obat. Nah, iya tuh, Nyok. Tenang, manjur ini. Ampuh banget, paten pokoknya. Seger lagi gue ntar ya? Iya, lu sembuh. Sekarang lu ambil air. Pakai air itu? Udah pakai air, masa pakai abu. Entah tayamum. Nah, tungguin sini. Lu ambil air gue. Lu ambil air. Gimana? Gua emang perlu banget lu, Nyok. Gua. Bang. Cepet, Sud. Segelas aja airnya. Dan seember, lu mau mandi. Hei. Gelas airnya jangan lupa. Ya, kan gua kondor. Nih, tuh. Ini obat paten. Lu minum. Sembuh dah lu. Tenang aja. Mudah-mudahan cepet sembuh. Iya. Bismillah dulu. Iya. Ini apaan? Ya? Obat. Lu rasanya begini. Udah pokoknya mau lu minum. Lu mau sembuh kagak? Ya mau. Lu minum habisin. Ya, buruan. Habisin nih. Iya, buruan. Nah, itu habisin. Cepet sembuh lu. Rasanya aneh. Aneh apa gimana sih? Obat. Iya, emang ya gua minum obat nggak begitu biasanya. Emang ini apaan sih lo kasih gua? Lah kan katanya lu kekurangan protein ayam. Iya. Berarti harus dapat vitamin kan? Iya, kudu dapat vitamin lah. Lah itu gua kasih vitamin. Nah, itu vitamin apaan? Vitamin ayam. Vitamin ayam. Ini buat orang apa buat ayam? Lah buat ayam. Apaan, Nyok? Lu mah kebangetan banget ya jadi orang. Orang gua yang sakit, dia mulu kata gua ayam. Gua mah lu, Nyok, lu.